Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama channel YouTube akun Muhammad Haryanto. Pada kali ini saya akan unboxing paket yang dikirim lewat JNT, guys. Nah, jadi paket ini saya nggak tahu isinya apa, cuman tipis banget, nggak tahu apa ini isinya. Kemarin itu om saya mau nelpon sama saya, mau ngirim paket katanya. Saya nanya nggak dijawab, paketnya isinya apa, mau ngirim paket apa. Kurasa ini sarung guys, soalnya saya kemarin sempat minta sarung. Ini antara sarung apa-apa saya nggak tahu. Jadi nanti kita lihat bareng-bareng isinya apa dalam paket ini. Lihat bareng-bareng. Soalnya saya juga nggak tahu guys. Sebelum melihat barangnya, sebelum barang ini dibuka, minta tolong subscribe dan like dan komen di bawah ini. Dan jangan lupa aktifkan tanda lonceng. Oke guys, yang ditunggu-tunggu dari tadi. Jadi ini guys, buka bareng-bareng ya. Ini apa isinya juga, saya juga nggak tahu nih guys apa ini isinya. Ntar ya. Wih, susah banget bukanya guys. Gimana ini? Ini gunting mas. Sabar guys. Ini emang kayaknya harus dibungkus kuat nih guys. Stop dulu. Jadi kita harus menggunakan gunting guys, jalan satu-satunya guys, karena ini susah banget. Ini nggak tahu tempat bukanya. Oh, di atas guys. Ini susah. Jadi nggak sabar nih guys kalau susah bukanya. Ini isinya apa? Wih, kayaknya menarik nih guys. Wow, ternyata guys, seluruh guys. Oh, sekalian guys. Dia unboxing celurit Madura guys, ya. Celurit Madura kayak gini guys, bentuknya kayak gini. Ini terbuat dari kulit sapi. Guys. Jadi ini isinya guys. Jujur saya nggak tahu guys, nggak tahu sama sekali saya apa yang dikirimin sama om saya. Cuman kemarin tuh bilang dia mau ngirim paket, nggak tahu, nggak bilang paket apa. Ternyata ini guys. Ya udah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.